birashoboka ukaba uhaye wibaza igituma ngarutse hano ku kirimba c'umukuru w'igihugu. Imyaka 3 burya irarangiye, Sebarundi arahiriye kurongora ihanga ry'abarundi. Bibaye ngombwa rero ko dushika hano kugira ngo twiyumvire muri iyi myaka 3 ico yamaze kurangura ari kumwe n'abarundi. Ubona ko yagize ati turi kumwe vyose birashoboka. Iyi rero imyaka 3 irigoroye, no munsi dushimye kurabira hamwe isemu kino kivi yiyemeje giteye ko ahagejeje kukirangura, ahagejeje gukutsa ikivi ari kumwe n'abarundi. Ubona ko akunze kwivugira ati turi kumwe twese birashoboka. Aha rero nico catumye dushika hano ku kirimba, turi kumwe rero na Sebarundi. Sebarundi mwaramutse. Gira amahoro. Sangwe muri kino kiganiro. Murakoze cyane kuronka kundasa kano kanya. Sangwe isabukuru kandi y'imyaka 3. Murakoze cyane. Umuntu yagize isabukuru haba harimwo kwirimbura, hakaba harimo kwigina ivyagenze neza, hakamo no guhinyanyura ibitagenze neza. Ariko kumbura imbere yaho hari umwanditsi w'umunyafrika yavuze ati muri Afrika umukuru w'igihugu hashobora kumara imyaka 3 adafise babapfumu wa mupfumu umwe bamwe karuhariwe. Butwovuga yuko umukuru w'igihugu cy'u Burundi afise umupfumu umwe rurangiranwa. Ahubwo mfise umupfumu akomeye cyane. Bamwe bambaye imitamana itukura n'iyirabura. Mfise umupfumu akomeye cyane yitwa Imana. Uwo mupfumu rero naho bawinyegeje shaka uje mu kuzimu, aho uja hose ikintu cyose gishobora konona arakibona. Kandi akakigwanya utaranakibona wewe. Ariko abarundi ko bikunze kuvuga ngo abasenga Imana barenga 90% mugabo abakora ibibi nabo nyene igitigiri cyabo kikaba kigorana. Aha bose ntibovuga bati Imana niyo bashira imbere mugabo ugasanga hariho nakandi kantu kagaheko cyane. Haje ikintu ca mbere n'umutima. Umutima urashobora kuvuga ngo je sinkora ibi mugabo ku mutima hoho ubikora. Mugaje nagenda kubwira umuntu abangikanya Imana n'ibigirwamana ntiyeregwa. Rero Imana niyo iri imbere. Ndetse nivyo duhamagarira n'abarundi bose kuko twaravyiyemeje yuko Imana ari ifise ikibanza ca mbere mu Burundi kandi iramaze kuyerekana iyo nyene. Naho bavuga ngo ntibayibona mu vyikora barabibona ko hariho ibintu vy'insigabwenge abarundi bamaze kwibona nabo nyene akavuga ati ibi nivyo je nkunda kuza ndavuga nti niyo uri inkozi y'ikibinda kugira ntu yiga ubusenga iyo senga nawe usenga Rusiferi uzoneshwa. Ukirahira kuva irya tariki ya 18 ruheshi mwaka wa 2020 muri rirya jambo nshikiriza migambi uti tugiye gushiraho leta mvyeyi, leta ngozi. Leta mvyeyi inyuma y'imyaka 3 akubuvyeyi kageze ku rugero rungana iki, akubukozi ko kageze ku rugero rungana iki. Ubwo abarundi barigera bitegera, sinzi ku mutima wabo urugero babageze ko kubitegera. Mugabe ikintu ca mbere mumenye ko igihugu nico catuvyaye, ni wacu, ni mu rugo. Rero abantu tubanze tumenye leta icarico. Leta ni iki gihugu ritongo Imana yahaye abarundi n'abarundi n'uburongozi bw'abarundi byose biteranye. Burya abanyesirayeli igihe bariko bava mu Misiri bagenda mu gihugu c'isezerano cari igihugu mugabo atagira igihugu kuko bari bafise uburongozi bakagira n'abene igihugu. Abene igihugu bo mu gihugu c'isezerano numva rero ari hanga ni hanga mugabo rero ryari ribuze igihugu gusa. Twebwe natwe rero turiko turavuga mu bisanzwe bavuze bati hajya bavuga ngo ukorera leta, mu bisanzwe uvuze uti ukorera igihugu, ukorera kuvuga rya hanga. Rero uvuze rero igihugu cyakuvyaye ubu Burundi burafise umuserukizi, uburongozi bw'igihugu. Bwa mbere hari amategeko ubwo burongozi bukorerako
amategeko nayo mu bisanzwe ateza ko ari abene gihugu niho bavuga yuko abene gihugu ari bo shingiro ry'ubutegetsi kuko burya ubutegetsi n'uburongozi ntibisa navyo nyene kuko ndabona ko mega abantu ntibarabimenya ubutegetsi n'amategeko nico twakubwira ko ubutegetsi bukomeye cyane nta ubunesha umurongozi arapfa ubutegetsi ntibupfa kuko ubutegetsi ni urwego ataho ruje igihugu kizokwamaho mugabo abarongozi nibo bahinduka rero tuvuze tuti rero dukeneye leta mvyeyi iki gihugu rero kivyeyi gitegereza kuronka ubuserukizi rero nkaca mvuga nti uko ari igihugu cyatuvyaye dutegerezwa kuramigwa nibiri muri byose ubwo burongozi rero buza gukora ivyo ico gihugu kiba yari umugabo ubona muhura yokoze nico itwa rero ncavuga nti abarongozi rero bategereza kuba abavyeyi kubera baserukira igihugu cyatuvyaye umuvyeyi ahubwo woca umbaza uti none uno munsi ndongozi n'abavyeyi koko mbega nyine n'abavyeyi no mwebwe aho nimwe mwishura nimwe muramuti mbega indongozi dufise n'abavyeyi koko jewe noja kuvyishura jewe wanje ndiyumvamwo yuko kurya nyene mu nyita Sebarundi je ndiyumvamwo ko ndi umuvyeyi mbega abandi izindi ndongozi zifasha kurongora irihanga ni imvyeyi koko ico rero nico cigwa mvuga nti mwebwe nimwe muduha amanota nimwe mubibona yuko twavyeyi hanyuma muze muratubwira mugabo ndabona yuko ari kuri nk'ahantu nawe urashobora kumva bariko baririra mu nzu cugira uti ndabibona kuko ndabona ubutumwa banyandikira bariko baritwara kuri jewe aha turarenganijwe aha abacamanza baraturenganije aha umusitanteri aranyonoye nibaze rero bijya birantwenze mbonye indongozi yiba nuba ni nka kurya umugabo mu rugo uzawumva yibi biharage akadaha ibiharage akaza kubishora ku isoko akavuga ngo uraza kuza umugore ngo atari hari gwazoba atari hari guze kuzizisa akayora ibiharage niwe yarajeje kubirereka akiyiba n'indongozi rero burya no guhemuka nico itwa ndavyita kumenja haratera rigiye mvuga nti ngira ngo kubera umutima w'igikoroni watubayemwo kuko abakoroni badutwara si igihugu cabo bateza kudutwara bufuri na buhoro twebwe rero umenga hari abantu bigana abakoroni yibagiye ko igihugu ari iciwe abakoroni nabo barabacangiro biba bigira bajana handi wabo uko ngiyo wumvise nk'indongozi itigeza nk'umuvyeyi ntiwicuza uti nagenye ubutariwe abantu burya n'abantu bagoye cyane kwicuza rero n'Imana ari Imana yaricujije ca wumva ntihajya uza wumva nakanahinduye ndabe ko noronka uwundi mugabo umenye ko ntari Imana simenya kari mu mutima w'umuntu abantu rero mu Burundi cyane cyane ni n'abantu bazi kwiyorobeka iyo atarahashika n'inka n'imirima mugabo hashitse akubera ifuro ry'igito gasiga uricuza none umuntu namuzaniye iki mugakubera utari muri Imana Chogo nta kundi ndi umwana w'umuntu ni naba narihenze Imana bose umwe izompa umuntu ego nivyo umuntu arasenga gasaba Imana uramfasha ndabe ko noronka wumfasha gira neza hari igihe uronka indongozi ukazamva bose ariko akoma mashira ati waradutoreye uburiwe hari ikindi gihe avuga atujya yarihenze nkujya muvunduruye uko nanje ndi wa undi mwana w'umuntu nyene kuri leta mvyeyi rero yumva ishimikiye ko indongo zitereza kuba abavyeyi kuko baserukira igihugu catuvyaye arico kivyeyi leta nkozi nayo ni igihugu gikora nta numwe rero ategeza kwicara ndahinduke kare bara abavyeyi bateza kubungabunga itunga rusange ubu rero n'abavyeyi bakozi bategereza kurongora abandi mu bikorwa bategereza kubona nk'uri kwirigara bakamuhanura va kwirigara wewe umenye kuzopfura umukene ni waba uzi kuzorya wicaye ukabona iyo ufise intwazangabo fate intwazangabo ziriko zirakora ku rugamba rugwanya ubukene urumva intwazangabo ni wewe uje imbere kandi ku rugamba rugwanya ubukene sico kimwe n'urugamba rujya rw'umuheto urugamba rw'umuheto intwazangabo itegereza kubona ko bose intwara miheto ziwe zose azibona imbere yiwe akabona ko zitonze ni kuvuga amera nk'uje inyuma mwa ku rugamba rwo kugwanya ubukene indongozi zije imbere kugira bayirabireko nico gituma rero nk'ibyo abantu ntibarabimenya neza indongozi zirabimenya uje imbere hanyuma akagukurikira je murandaba iyo baje bakaraba mu mirimi wanje nakaroni gatoyi umunsi umwe nari imvura yarabaye nk'imara nk'indwi zibiri itaguye abantu batangwa kwihebura hanyuma turiko turatembera ndaba imirima ingene igira yume ndibuka uwo munsi nico gituma jewe Imana ndayemera cyane umushikiranganje w'uburinzi n'ubworozi yambwiye ati nahuza turandagaye ati imvura ibigori bigira vyume
ati mbere ngaha hari Gitega ati dufashe ingingo yuko tugira rutaje igitoro hanyuma tuvoma amazi bavomera ibigori n'ivyuma cyarabubwira nimbewe yozo ubona imvura iraguye no munsi naho nerega imvura sigwa awe ngoya ngo baba muri je ngo bavuze yuko kwizogwa ngo mu ndwi zibiri ziza ngurumva rero tutabigize uko imvura ne y'Imana erega uwo munsi yaratunyagiye aho ariko dushitse wanje basanga ibigori biratoshe tutangwa kwiga ni kubera iki bitoshe baca basanga jewe ingene mbagara ibigori tugira nk'abaca imiserege ikigori bigira umurongo hanyuma hakaba imiserege novuga amazi y'imvura rero aje ntatemba gwagende imvura rero yitaguye y'amazi kubera atatemba aca aguma ngaho novuga kabomberwa kagumayo niho baca babona bati nivyo abandi urabona bagira utuburi amazi agaca hagati y'amaburi akaguma atemba nkaho rero nk'ubibonye iwanje aca avuga ati bwa bundi ugize gutya bigenda uko je ndakubwira nti ushaka gutunga gira uko hakwereka ko kandi hamera burya hariho ikintu ukoze uvuga uti kirimwe amahera je nk'ubu mpora ndaba ndiko ndabwira abantu haya ndiko ndababwira nkako kwavu rero indongozi y'ukuri nitanga karorero bakayigana nk'ubu babonye we gukora amasaha 28 nka 22 kuma 28 acavuga ngo none we ko atacabaye reka nanje ndabigira bijanye n'iterambere hariho ibintu bidahara nk'ibintu by'inyubakwa ahantu hatagira inyubako umuntu ashaka kuvuga ati uravye nk'imyaka leta yagiye imara ipanze mu nzu z'abantu idashaka kwiyubakira inyubako muri iyi myaka 3 hari ikintu bokwirata inyubako umuntu agoma yoba ariko narabonye yuko indongozi za kera ivyo vy'inyubako ntibavyishiramwo cyane ngira ngo nyene bashaka bakora nk'abakorone batakintu badusigi kanatsinda none bari kubaka atari wabo burya umugabo yubahirwa hataha iyo utaha ahantu heza baravuga bati hajya hari umugabo je nk'ubu hari ikintu kinezereza iyo mbonye amazu abene gihugu bubaka utuzu tw'amabati ugasanga ntitukimeze nka zaziriza mugongo tebo ya zake urabona ko bariko barubaka utuzu dusharije toreka neza bijya rero ni vyiza n'igihugu rero ngaha tutegeza kubaka mugabo amikoro ni make kuko gushika ubu navuga yuko abene gihugu batarahaguruka neza ngo bakore kugira bashobore gutanga amakori bashobore gutanga amatagisi ayo matagisi acafasha kubaka iyo rero amikoro ari make mu kigega ca leta nivyo bubaka biba bike ku mikoro make Burundi bufise cembo natugeze kure reka ngoye nk'akarorero turavye nko bijanye n'amagara y'abantu ukaraba muri imyaka 3 tumaze kubaka ibitaro bimwe vy'amakomine 75 ako nakarorero ni inyubako rusange urabona kare ntiwashobora guhamagara abakuru b'ibihugu ngo mugirane inama kubera ntufise aho bakirira mugo urabona ubu turabakira twarubatse aho twakirira abakuru b'ibihugu urabona nk'Igitega turiko turubaka ibiro by'umukuru w'igihugu nahazoba kandi urabona yuko bigeze kure urabona iyi stade ngaha kibuga c'inkino kubona tuja gusembera mu kindi gihugu tukariha amahera menshi cyane ni menshi cyane amahera igihugu gihomba ku buryo uvuga uti none amahera duhomba ntitwoshobora kuyagarura mu bundi buryo murabona yuko turiko turibakira ikibuga c'inkino kizoba gikwije vyangombwa mpuzamakungu uribuka ingene vyari dufise ingorane zo ko Bujumbura uje Gitega kugira dufatanye iyi migwa mikuru ibiri nkajya kubona twarashoboye no gutera ibiremo ibarabara cyakero n'ikintu kidasanzwe ugiye mu ntara zitari nke naho tutashira ku ikaburimbo urabona ko turiko turasubiramwo amabarabara kugira ngo imiduga ishobore kuja kurangura ivyo abantu bimbuye kuko batagira isoko ntibazokwimbura ibarabara naryo risoko buryo no kubaka isoko uravye nk'igihe isoko ya Kamenge yasha urabona uno munsi isoko ya Kamenge yaciye igwizwa ko incuro zingahe irubakwa ibyo byose ni inyubako rusangi tuba turiko turubaka uravye rero je ndabona yuko turi ku murindi mwiza mugabo gituma umurindi utameze nkuko tuvyifuza no kubera mikoro abari make rero aho ico nkora no guhamagarira bene gihugu twakura amaboko mu mpuzu tugakora kugira ngo twimbure dushobore gutanga amakori n'amatagisi ikigega ca leta kibomboke hanyuma tubake vya bintu vyankenerwa bene gihugu bakenera bose iboneka ko ari nshasha y'iki kirimba
c'umukuru w'igihugu ni imfashanyo mwaronse canke n'ingurane je ndakubwira mukazokwishinga imfashanyo mukazokwishinga imfashanyo Uburundi buzopfa buvuye aho buri none umuzungu yadutwaye kuva mu 1896 gushika mu 1962 ntiyubake niki urabona yakubera dusigaranye bube gito aribwo yaturaza raba igiye kubakwa ubu nukuvuga ubu niho dukanuye kandi ariko ntagira abantu bocika inkokora burya ibintu byose biri ku murongo niko rutonde Imana yavuze ati Uburundi buzoba igihugu giteye imbere mu mwaka uyu nuwo nkada ntubona tuvuga ngo mu 60 ashobora kuzobona mu mwaka wa 2035 ari igihugu giteye imbere kuko Imana irazere bigira no kuvuga mutima mweranda caza akatubwira je ndavye ubutare dufise turiko turaburaba umenga ni biremwe ubunyene kuko none kera ntivyaba kubera iki batigeze bavuga bati tubikoresha Imana kujya twaha kibaza ca mbere rero ziratwereka ikatwibira tuzaturanga ati kora iki gira iki ukazobona kivuyemo mwe bidahara mu iryo terambere nk'ibi bintu bijanye n'umuyaga nkuba kugira amahinguriro ushobore kugira amahinguriro nk'ibi bintu bijanye n'igitoro hari ibintu menga biguma bizitana cyesha ingorane ivyo nyene nivyo vya mbere umuyaga nkuba ni nkenerwa cyane ivyo urabona turiko turavyitako abona ko nko mwaka uheze twashoboye kuronka urugomero rwa Ruzibazi aho n'ikindi ciyongeyeko ubu hariho ingomero za Kabuseze Jiji Murembwe hariho kuri Ruvyonza ingomero turiko turagira nshasha hanyuma rero hariho ibindi amasoko ntanga nguvu usanga bihebegwa nk'abantu bikorera ivyabo mugabo kubera umutima wo kudakunda igihugu keshi yibonera inyungu yo mu mupfukiwe ntabona inyungu y'igihugu mu isanzwe ikintu cyose ukora ufise umutima wo gukunda igihugu uravuga uti ndagikore neza kugira ngo kiramire abene igihugu bashobora gukora ibikorwa mugabo ndabona yuko iminsi yose ubu usanga turiko tunyinyurana n'abantu bameze nk'abacangero bashaka ataco bashize mu ndi wabo umenga nta abarundi turanyinyurana nyene kuko kare bari baramenyereye gucenga bahuye rero n'undi gucenga bagahurirayo ugasanga rero ucumenga turiko turanyinyurana uri waravuze uti ikibazo c'igitoro ndacifatiye mu minwe avuga ko cyaciye mu minwe ndabwira ikibazo c'igitoro ni ikintu cugaye ku buryo gukorana n'abagwiza tunga badafise umutima wo gukunda igihugu ubu uri gukorana n'abamenja mu ijambo rimwe abantu badakunda igihugu n'abamenja reka nkwereke none nk'umuntu agenda akazana igitoro kiruzuye kirage Dar es Salaam akavuga ati jewe nta wundi mpa atari wanje ukemera abantu bakabura igitoro neza ngo ndagiha ama station yanje gusa none nkubona usumugesera hari igihe niyumvira nti mbega aba bantu ntawo bafuta ntitusuye kubona bariko barakora ubucuruza muri iki gihugu tukayatubura igitoro burundu tugaca twirondera abandi kubera urumva baraguhenda iyo uri gukorana rero n'abantu umenga nabasi b'igihugu ni ibintu bigoye cyane simpebura umukenyero niko wundi umukenyero niko wundi nk'ubu uko ubona ingorane niko curondera umuti gushikaho none ubu nta kibazo cari cabakabaye barabahinga kijaye n'amafaranga none ntubona ko kiriko kiratora inzira kikinoti za 10 kiriko kiratora inzira bari baranyegeje amahera wabonye yuko abantu bagenda bavuga ngo nabakene naho amahera yuze mu mifuko yabo bakanka kuyazana ngo akora ibikorwa by'itunga ry'igihugu vy'iterambere bakatora kuyashira mu mahembe mu bifu vy'inkono warabonye nkajya narahaboneye icigwa yuko hari abantu badakunda igihugu ni wiyumvire nk'umuntu agenda agakura imiliyoni 10 muri banki zipfundikiye nyene kujya zipfunditse agaca agenda akazishiriwe zikaboreraho zikabora je navuze nk'abajya simbona igihano bari bakwiye urabona abantu b'abanyenzigo badashaka kwemera ko igihugu gitera imbere oyaca wibaza amahera kuko nitunga y'igihugu ukarifata ukaritwara iwawe amahera kabora ariko abo bantu byerekana inzigo gihangange yobigira mu none waramumenya ubu none tubibonye ubu nyene ntimubabonye ubu aho bakubwira bati rero ngabajya abanyenzigo badashaka Burundi butera imbere nibajya rero cumbwira ufise abantu nk'abajya ntubamenya ugumubona muhora mwibarabara ugira ngo nabantu naho bapfuye bagenda ariko aba bantu bakora nk'ibi bintu byo muri za metarutsa baguma bavuga bati yamara amakofre fora ariko arakogwa ku bwinshi yigwije na gatatu yigwije mwebwe ntimwavyumva none ivyo twarabimenya urazi na yahiriye mu isoko ya Bujumbura igenagana
amahera yahiriye mu isoko ya Bujumbura zingena ngana ni menshi cyane amakofre foro none ntiyarari ivyo vyaravugwa none umuntu yiguriye kofre foro kibaza ko kugira ngo abike ibyangombwa bafise afise nk'ibintu vy'agaciro izi mpapuro z'amatongo afise amadiplome arafise amasezerano n'abayasinyaniye n'abantu akavuga ati ndabishire muri ntibate none aguze kofre foro woca umwangira ngo ntuyigure jemba nibaza yuko uko ndavyumva ariko bavyumva ingora rero nuko usanga bo bafise mugabo butwara bibonye kabisa twarabonye ko hari abanyenzi ngo badashaka Burundi butera imbere igihugu kifise mugabo bitariko bigatungisha Uburundi ku buryo buboneka muri iyi myaka 3 hari ikintu mwabihinyanyuye ko twovuga tuti turashaka kuzobona biteza imbere igihugu cyo Burundi ahubwo no twaducumbisha kumwe ngira ngo nivyo nyene babonye ko nagize sekeza ryo kwimba inzaba amakoperative arimba twaronka duke dushobora kuduza itunga ry'igihugu muge nzabona ikintu kigoye kwimba urabona nko muntu urasanga barosi ibiro 5 bakaronka ibiro 8 mugabo ubu turiko turakorana n'abagwiza tunga banyemereye yuko nko mu mezi nk'atandatu dushobora kugira umwimbo w'ibiro nk'ijana ku kwezi cyo rero ucamva ko Burundi buzarero bwa utangore kwisononora hari naho twakoranye n'abasuma urabona nka ya tererare yo mu Gakara baraje bariyimbira barikorera kubera iki indongozi zazira kugaza dakonda igihugu none nk'umuntu ashobora gutwara itoni zirenga 400 akazitwara niyo mpezi ntihagire ifaranga rero ginjira mu gihugu hari indongozi zibijejwe none ubushikiranganje bw'ubutari bwari buhari ntibimba babona ubushikiranganje bw'ubudandaji ntibabishora babona sibo bajejwe ivy'ingenzi mugabo barinumira neza turibwa ariko nk'umwana yatanguye ya mbere bavuga ngo nikere imusongati no munsi babona ikiri musongati nikere rero ni ikintu ntikimeze nk'inzahabu bwa mbere ni ikintu kigurishwa ari vyinshi kugira ngo ubishobore kuvyimba uteza gukoresha umuyaga nkuba mwinshi ico gihe utagira umuyaga nkuba n'indege baravuze indege yitwa musongati gushikaho bahora bambwira yuko hari n'abagiye kwiga ivyijaye n'ubutare bwa nikere ubu barashaje baraca mu karuhuko k'izabukuru batabikoze ariko ikintu cyose gifise umwanya wacu ntiducike inkokora mugabo no gusubira inyuma urabona ko indongozi zagiye zirarongora Burundi hari ibintu zititaho tuvugishije ukuri uribuka nk'amasosiyete yari ahari kuri bagaza uribuka amasosiyete za Odama za Verundi uribuka Ruvingo izino za Siruko izo zose ubundi kahise sigara umugani amahinguriro umuntu yogira ikizere ko hazogera igihe hazogaruka nyene emwe nobo mbona amahinguriro ariko aravuka ari menshi ariko arakora ibintu bitari bike no kuvuga n'ayandi abandanyaza kuko nk'ihinguriro rizokora ubutare bw'icuma turizeye yuko ivyo byose nko mu myaka 2 izoba ritanguye gukora iryo turiko amamashini yaratanguye gutangura gukorwa umvaga rizobaho murumvise iginza habo hariho iryo irindi buca ribaho ryo gukora yamabuye ya marble naryo nyene amamashini hajeje gukorwa ubasigaye kwaza kugira ngo dutaye gukora ico gikorwa ayo yose n'amahinguriro ikizuko kugihingura kugira ngo kivemwe amakara turabe ko amwe twoyashora hanze handi tukaruhurira n'ibiti vyacu ayo yose n'amahinguriro kandi nta hinguriro ridataga akazi turabona yuko hariho abantu bafise imigambi yo kugira amahinguriro menshi ivyo vyose bica bituma abantu baronka ico bakora igihugu gatera imbere mu iterambere kandi harabamwo iki kintu c'inguvu z'ifaranga ry'igihugu ifaranga ry'u Burundi mu myaka 3 gushika ku butegetsi gushika no munsi umuntu yovuga ko yigeze riduga agaciro cyari ryagumye rinyika erega ifaranga ivyo vyose ngirangano kutamenya erega harateye aho abantu biyumvira yuko nk'ubu wafata amarundi ukaja kugura amadolari nko hanze utwaye amarundi ukayazana ifaranga rihabwa agaciro n'ibikorwa vyanyu ntuzovuge ngo ubutegetsi bw'igihugu ngo urabona ngo ifaranga ntiryaduza agaciro washoye iki nta mwimbu buhari no kuvuga umwimbu ari muto ibintu ntibijya agaciro mu ifaranga ryo Burundi rirafise agaciro mu Burundi kubera ugendura ibiciro by'ibintu ngaha mu Burundi uca ugenda ubiraba ivyo biciro ushitse nko mu Rwanda cyangwa ugende muri Tanzania ugende Kongo uza gusanga ivyo Burundi ari byo bizimbutse no kuvuga yuko ifaranga ry'u Burundi rirafise agaciro ngaha mu Burundi muga kubera tudashora hanze rero
ntidushobora guca dufata iryo faranga ry'u Burundi ngo turihagarike hamwe n'ifaranga ry'ibindi bihugu kuko ntacyo twashoye kuko kugira ngo ifaranga ry'u Burundi ribone agaciro karyo ku yandi mafaranga ava makungu ubanza kugenda ugashora kugira ubone ayo mva makungu baguhaye ucubona ubudasa aho buri mugabo utashoye hanze ntuzurondere ifaranga ryawe zogira agaciro kugira ushore naho teza kwimbura kugira ubusesekara nico gituma mpabagarira abarundi gukora ko mu mpuzu bakore dushore hanze none nk'iri faranga nk'aya mafaranga mva makungu ni wasanga nayo nyene ari muri za coffre fort agenda kubwira yuko amahera mva makungu ntagenda gutya sizijya noti mva makungu n'amahera agenda mu muyaga ajya nta namwe harugwa mu butunzi bw'igihugu amahera harugwa mu butunzi bw'igihugu najya amahera aza mu muyaga ndavuge ko agenda mu muyaga no kuvuga nk'ubu washoye ikawa amahera barayarungika ntuyazana mu mpapuro gutya kandi ivyo abarundi rero nta bantu bazi yuko ufise amahero umuriyoni hajya ngo Burundi buratunze ngo umuriyoni nibugira namba amahera mva makungu n'amahera abari mu makonte mu mabanki baza bararungika gutya ajya rero n'amahera y'amasuma dohe n'ubusuma nayabicanye imbere niko bavyita bavuga yuko ariyo bakoresha mu bwicanyi amahera mwe najya agenda gutyo ari mva makungu abarayaja mu bwicanyi hajya nk'ubu umuntu bamufatanye muri yoni turashobora kuwutwara nimwe buko umuntu yigeze gukinisha amahera akayashira mu mashugwe nk'uko akagira amashugwe hajya twara yamwatse tuyatwara kuko siguhiwe utunze igihe bavuga yuko amarundi ababitse inoti uzozihindura ibikaratasi harabaciye bahindura baca bafata amadolari bariyo babika birashoboka mugabo iconzi cyo ko mahera mva makungu nta muntu hajya wibaza ko hari umuntu yofata ngo ndafashe ngo ibihumbi 100 vy'amadolari ngo ndayikoreye ngo ndayajanye mu kindi gihugu bayagufatanye kwa heri ruva nakubwiye ko amahera ava makungu na mahera agenda mu muyaga ruva rero ajya azopfa kubusa kubera iki kuyasumisha ntuja kuri kwisoko ya kote mugogiye gusuma $100 azozavunja kamwe muga nawe ntaca azobumarira azohera nyene nk'ifu y'imijira asange yarafise umuriyoni umupfuye ko busuheza uko nyene n'impanuro twotanga kandi mwarumvise ko ndayitanga nkabwira abantu nti umwe wese ufise amahera napfuma yajana muri banke hanyuma duheze tuyashira amabanke yayo kugira amabanke yacu yarungika murajya rero yinjira mu itunga ry'igihugu kuko mahera ayo mufise yose muri sanzu harugwa mu itunga ry'igihugu nk'ubu turashobora kumenya ubitunga ry'igihugu ngere gifashe kubera amahera twarayabonye yose dufise mu gihugu turashobora rero guca tumenya ubutunzi bw'igihugu turabiye kuki uva amahera nama ndiko ndabibasigurira ni nk'ibirete y'abanyeshuri yerekana umwimbu ubufise hajya nico gituma ushigize ibihera vyinshi ukabita mu gihugu ubuhejeje kw'ici gihugu kuko amahera ategerezwa kungana no mwimbo rero nibaza yuko tubiriko tubatera kama bazobitegera kuko nasaza atabitegera hari wavuze ngo none ngo nk'ubu ngo ndayajanye ngo muri banki ngo muzonyemera yuko ngo shobora kuyakurayo guko shaka ntuyakurayo yajanye ko arayo kuja gusuma hanze urumva ahubwo nabavuga ati mbega ningeze kuja kwigurira ikintu hanze nzoyaronka ico nico niko yovavuga kuvuga ngo minoti zaje ntahane zijya sijya nubusa abantu nibazo barategera mugabo biva ku buryo igihugu caciye mu ngorane nyinshi cyane abantu ku buryo nkaho twa tudorabika ngo hari igihe nzohunga ejo nze mpunge naduhunganye nagira ndabwira abantu nibatekane ntangwane gisubira kwa mu gihugu cacu nibaze dukore dutunge muri ibi bintu bijyanye n'imigenderanire igihe washikira ubutegetsi Burundi bwasa n'ubwuganye uravye ku rugero mpuzamakungu wamenga nta mutegetsi w'u Burundi asohoka waje no hanze no munsi mwirati iki mu bijyanye n'imigenderanire hajya rero nagenda kugira yuko bavanga urutete rwa sinapi rudapfuye ngo ruhambwe ruje mu kuzimu ntirumera ariko iyo rumeze ruvamo igiti kinini n'inyoni zo kwisi zo nziza karikako hajya burya twari novuga ko twari mu mubatizo kugira ngo Burundi bwinjire neza mu makungu kuva twikukira uravye Burundi bwagomye bucumbagira mu makungu bwarangwa n'ubwicanyi bibi gusa iki urabona na bene bwo niba bushafuza urabona igihe abarundi bahindukiye bagataguhezagira Burundi n'amakungu yaciye atangura kumva Burundi kandi je nababwiye wivumye ico umuntu yaturiye n'icaba igihugu cyawe ukazovuga ko ari umuriro bose bazobona ko ari umuriro ntigisubire nta n'umwe azosubira bigendamo rero yego twatanguye nyene abarundi bavumye igihugu cabo
hanyuma turabahanura baraheba kuvuma igihugu gushika nza mbona bari impunzi batavuga ngo ndumurundi asubira gukunda igihugu ciwe arasubira gukunda indongozi bica bigenda neza cyane. Rero no munsi ikintu ca mbere je novuga ciza nuko umurundi ari mu bindi bihugu uba ariyemera akavuga ati ndumurundi kuko burya imigenderanire ikintu ca mbere ikora no gukingira abene gihugu. Abene gihugu bawe bashitse ahantu bakingirwe bumve ko bafise igihugu nabo. Kare rero wamenga ntibagira igihugu urumva hariya ucugira ingorane. None rero ndabona ko abarundi bamerewe neza. Igihugu cy'u Burundi cyamenyekanye nyabagendwa. Murabona yuko abanyamahanga baraza mu Burundi no bogenda hajya kuri Tanganyika mu mahoteli usanga huzuye abanyamahanga. Ivyo rero ni vyiza cyane nico novuga gihambaye. Mugabe impinga n'ubundi irabandanya turabandanya kuko dutegeza kwega abanyamahanga baze mu Burundi bahumve nk'iwabo kugira ngo bazana imitahe yabo. N'ibyuko umugenda mu makungu utogwa muri ibi utogwa no muri biriya utogwa no muri ibi abarundi bazobikamisha iki? Ico cizere amakungu aho Burundi hajya bariko barabikamisha kuko bana nk'ibijanye n'amahoro n'umutekano uzumva ngo abarundi ntibaze ukazobona abarundi none burya baje gusegugira baza bafise umufuko none baje gusuma ngaha ayo mahera none ntinje mu gihugu rigari ryatugenda kubwira nico itwa ndabwira nti igihugu nimwe mukivuga neza cyane mukagigirira ntuze propagande kugira ngo abantu baze kuko iyo baje barafungura baratembera urumva babazana amahera ni nkuko ari nk'ikintu twashoye hanze bonye abantu bariko barizera uburundi ntibizeye umukuru w'igihugu n'uburundi babizeye benyine ku mugendagenda mu bihugu hirya no hino mu makungu mugabo atandege turafise indege hajya imyaka 3 none ntidushikayo ntidushikayo usanga wipakiza usaba ndabwire ivyo ni bimwe ndabwira abantu bararonderera ingwara aho itari sinzi igituma twebwe abarundi dukunda bibi gusa kwivuga nabi. Reka ndakubwire burya wibaza mugiye Igitega ugiye na bisi n'ugiye ni GP yiwe burya wibaza ko ari ndamerewe neza none upa wenda wewe urabona muri twegera tugiye tugashika ushitse nk'ibugarama office GP gapfa aca yicaraho nyene agaca aja kurondera umekanisye ntasubira kuvaho umekanisye adashitse ariko umekanisye amuhenda yibere mu rumonge kuko adashaka uwundi amutwara ayo mahera ngo ndaje ngo dindira we nawe bisi ipfuye ucuva ugaca wiyuririra yindi ugaca wigira ku rubanza uzubona ugarutse wa wundi acicaye ibugarama ninda komeye hari igikuru niyuja bamureka kurondera ingorane indege urashobora kwironka kandi iri mu bikenewe kujya nyine tuvuga ni kujya tuvuga ubufise imwe ashaka zibiri ubufise nto yashaka nini imisi yose uzokwamo ibintu nkenerwa bizokwama biriyo. Rero nibwabo Burundi rero bushoboye kwirihira ukariha indege ukagenda none ufashe taxi ijya taxi ntikibagwawe ntuhari ifite ushaka ni ngorane nto kwita kwibujije kwibikorwa by'igihugu bibaho hande ho mwe wese ucataba kurira ngo ko ntagira imodoka ndapfuye. Ejo bundi abanyakayanza bagomba kugura indege mwigeze mwumva uwo mugambi ngo mushigikire mu batera intege kwashigikira gute mbwira ushaka ko ndabashigikira gute tubaha amahera erega bagwiza tunga bose abantu bose bafise umutima wo gukora ibikorwa bose turabashigikiye ahubwo murantwe ngari umuntu uza bavuze ngo je ngo narifise umugambi natunganije ngo nago ufate umugongo none je nawe wigeze ubona ndakugwanya kora aho ndayaguha wewe kubera ikintu bikora ko arayi waje ko je ndayafise nshyigikiye nanjye nisunu oya ingeze kebubwo bireha ivyo ndashobora birekera ababishoboye wewe uvuze utingira nkora umugambi kora umugambi mungana uwo munini uzokogwa mu nyungu y'umugambi mutoya sirabwe none ko inkoko ivyari inkane ubu ntimaze kubibona. Rumva rero hera kuri iyo nkoko ushoboye reka guhera kunka ugaca ngo je ngomba norora inka ngo nago bufate mu mugongo banza urora urukwavu ruze rugura inka ubwo gushoboye. Mu bijanye n'itunganya ry'ibisagara haraje ingingo zitari nke ibi byo kwagura amabarabara byo kubomora amazu n'ibiki muri iyi myaka 3 abarundi barabinezererewa. Igihugu gitegereza kuja mu kurutonde reka kajagari kari kabaye ndase burya igihugu c'akajagari ntigishana gutera imbere mutegereza kuja ku rutonde ego nivyo hari ivyo nabonye ubusamare cyangwa n'indongozi zibifite semwe uruhara
amabarabara burya iyo uriko aragira ibisagara amabarabara ategerezwa kuba atunganijwe hakabona. None ibihugu vyose ujamwo ntiwamubona ko amabarabara ingera atunganijwe usanga inzu zubatse mw'ibarabara. Muga twebwe kubera ku kajagari umwe wese ashaka kwigira ivyo ashaka. Rero ushaka ko igihugu cawe kiba nyabagendwa kisharize ugitunganye neza bavuga ngo ugiyeyo urumva kuhema, ugiyeyo urumva yuko wiyumva. Nico gituma rero nta muntu ashobora kubihigwa iyo igisagara gitunganije neza. Ubu urabona ngo ndiko ndabwira abantu nimusharize igisagara. Amakaritiye mashasha aridogera cyane ko bataronka amazi meza. Biriko biraza akararo no guhana mu Busoro ejo twaruguruye amazi turimba amazi. Je banyandikiye bambwira yuko haheze indwi zibiri batagira amazi. Harayo bigeranye. Baragiye barubaka ahantu ntibabanje kuraba ko ivyangombwa bihari. Rega bugere ico gituma tubwira abantu tuti ne mwubaha ubutegetsi kugira bubereke ingene mwebwe mukora. Kugenda wurubatse ahantu nta barabara, nta mazi, nta muyaga nkubuga cyuvuga ngo ni mu gisagara. Ubu twononeye ubuzanye akajagari. Rero hariho uravye hariho amakarite ameze neza ayo arimo amazi akamwa amatara. Mugabo hariho amakarite nayo bikoreye hazatega hariya urabona ahantu bariko barikorera atare nta burongozi bwagiye bugucamo barabaraki abantu baca barihagira. No bijya ivy'ibigwati washaka n'ikintu kigenda ku ntambwe intambwe ya mbere kwari kuva mu myonga. Abantu bava mu myonga bagenda ahantu aho igihugu gishobora kuzobaha amatara n'amazi. Iyo ni intambwe ubu nk'akarorero hariho aho hamaze gushika amatara. Mugabo akihinjira hari hatunganije inzu ziri ku murongo zigize nta matara ari bwahaze. Mugabo bijya birorohereza abantu baravuye mu myonga hanyuma amatara akurikira amazi. Ndabona ibigwate batagoshamwe amazi n'amatara. Mugabo tugomba gusubira kubivyura bimere neza kubwangi ngo nta muntu numwe yarakwiye kuba mu mwonga. Hariho intambwe zimwe mwagemura umwo kwiratiki mu kugarukana ibintu ku murongo. Rero navyo ni kikowa kitoroshe kuko urumva iyo ugeze ku mushahara umwe wese yishakira wiwe arose gwiwe abandi ni bashake babura. Urumva rero ko byose ari ivy'igihugu akaba turaba amikoro y'igihugu ni igikorwa twabanje gutunganya ku buryo uri hejuru arindira abandi bamushikire. Rero niho twaciye tugira ijya politike yo kungira ega burya nta mishahara zo kwigera ingana. Mugabo ni novuga nti ubutungane gutunganya mu butungane abantu bakaronka impembo mu butungane niko no bivuga kuko nta numwe azopfanganije n'uwundi umwe wese kuko burya nta ubushikiranganje bwose bisata byose kimwe cyose cifitiye ibintu vyacu. Rero ndiko ndaraba ivyo twarabihejeje ubu Teko turaharura ingene uwo mugambi uzoteba ugahera. Amahera rero cyane mwihereye abasoda n'abapolisi. Oya, erega burya hariho benshi banezerewe gose. Wese nakubwiye abababaye niba abandi bari hejuru barindiriye abandi. Kuko hariho uduga gatoyi, hariho aduze kanini, hariho urindiriye. Hariho nabwiye nti none ko muri ko murasa ko twamaze kugira politike muyibona. Si biharuro gusa. Nimwe mubona muri musi. Genda mu biharure mu bizana. Hanyuma hari nasanze rero bari hejuru bari barabinyegeje bakavuga ngo tugire natwebwe none harura kumbe bari hejuru nabandi bari munsi bategereza kuduga. Hajya rero nkajya amashira hamwe rero bavuga ngo yegamiye leta nibo bigiteye ingorane kuko hari habahembwa menshi gose batanashaka bashaka kwibandaniza bagenda hakaba nabandi bari hasi. Urumva ivyo byose ni politiki toroshe kuko abana b'igihugu ivy'igihugu bategerezwa kubitunganirizwamwo bose bikabaramira cyo kimwe. Hari abandi bantu bitwa ko bagiye mu karuhuko k'izabukuru n'abandi bariko baratera bajayo. Abo bantu kenshi wumva aramarira gusa bavuga bati none twebwe ko yavuze ngo umuntu azohemba agashahara n'iryari kazoba kangana aronke impamba yo mu zabukuru yaba bagashahara yarageze ko ivyo bintu sindoto. Bejero menda kubaza umukuru w'igihugu ni waje guharura imishahara. Ndio umukuru w'igihugu agende hariya muri radio television nationale kwicara yabikore acavayo acagenda muri buri yabishikiranganje yicara bikore acavaho ingorane nabonye mu Burundi abantu ntibigeze bategera emwe bimwe navuga ngo leta mvyeyi base kuyitegera mugari mu bundi buryo barayitegera kuko nasanze abarundi bashaka kwifata nk'abana bakiri haziko batarasohoka. Nibo umwana avuga ntazi ko papa kena papa tugurira iki
ntazi yuko se ashobora kuba atagira amahera. Abarundi rero tugirira iki umukuru w'igihugu n'abazoja gukora bagaca biyicarira nabona abakozi b'igihugu nyene nibo bari bajeje kubikora bagaca mu umukuru w'igihugu abikora. Nabo rero ivyo vyose uvuze ingorane avuga ati je kuniro nkegwanje vy'abandi ntimumbaze bige no mutima wo kudakunda igihugu none jewe nzoja muri nesese kubiharura nzoja muri ONPR kubiharura none itegeko sinaritanze none kubera iki batabikora idushake dufate uko no munsi inesese ari igitangura cyayo ONPR ari igitangura sawa sanga basanze bidashoboka abaca bataha umwaka baca baronka ya turatanguye wacuvuga ngo ntayariho reka nakwereka ingene bimeze jewe nico ituma nyene nuko urumva umwe wese yo yarosa ca yibagira abandi hariho abaronse reka ndakubwi yabo abo bajeje kubatunganiriza bo urumva ntibibaraba bazobimenya bageze mu zabukuru nabo bageze kuja muri aho karuhuko urumva je ndakubwira nti mbega abakotiza ni bangahe batanga ngahe hanyuma batashe ni bangahe none dutombe ntidutanga uyu munsi nta mazu bapangishije abo bantu nta mahera bafise mu mabanki yunguka amahera yose ayandi bakaguma bayakotiza ku kwezi regulamenya wowe urihiye bajya batashe nawe ni wagira abariko barakora nibo bazoza barakugutiriza urumva numugano udahera none ivyo bintu vyari vyoroshe muganda kubwije ukuri atari umukuru w'igihugu azogenda kubiharura hajya avyo bakene kuvuga ko basa nabagararije ingingo y'umukuru w'igihugu je ndongozi abantu bitwa abakozi ba leta nta mwanya bafise wo kubikora je sinzi rero aba bantu ngere tuzotora tukabagira umva bandusha ubwishi mvuze bavuga ngo sawa ngwaraza naho hatambikiza hakore navuga none ntumubabona simwebwe nyene rega nimwebwe muri abakozi rega umurundi wese n'umukozi ntimubabona genda muhanura ne mwese muti kuva uduhinduke mugaba barananiranye kwe barananiranye kuvyerekeye intwari bereye uno munsi bijanye no gutunganya amatungo y'igihugu kugwanya igiturire n'abasesagura amatungo ya leta hari ico mu kwirata muri imyaka 3 icege naho ndiko ndavuga burya gihinduka kirabaza guhinduka ubu n'uwivye yibatinya aravuga ati ndavyiba mugabo niyafata ndabizgerezogera mugakare wamenga nibisaza wamenga ubuhizi urazi kare bari baranagize n'ikintu ati je nzokwiba hanyuma nce mfungwa imyaka 5 nce kuyarya mvuye mugo ndakubwira ntuyarya uhajya gatima gaca kagaruka hanyuma ibindi barabona yuko hariho gukurikirana abantu ingene bariko barakora kandi hamujya hamaze gufatwa benshi hamaze guhanwa benshi rero ariko aragaruka amahera abayagira none hajya ijya stade tureka turibakishiki ayagiye aragaruka none turayagaru nobo ndazi ko mundu yahera hariho warishe miliyoni zishika amajana 230 na zinga ndiko ndahinyanyura ku buryo ukoze ko naje zoba nakubonye kuko ndabona ko birateye isoni kugira igihugu abari kukirinda akabari bo baca bagisa harakantu gumugaruka kutabakozi ba leta bariraramiye bariyicariye none ubu kivuga gushika nzobona bemeye gutaha yangendo yo gushira imbere ababishoboye atari ugushira imbere abanyamugambwe yamaze iki muri imyaka 3 akari mu mpene kari mu bikorwa by'ubuhinga ndakubwire nabajya imigambwe hajya bahora umva baryanira kuja kurya bicaye ntibagwanira kuja gukora kare ntihagire uzoguhenda bose nico gituma je mpora mvuga nti umuntu wese ni mweranda igihe atarahashika mukurindira ko hashikura mweranda muguhahonyoye emwe nibake bankorera ngashima mugabo haraboneka bakeyi bakoranye n'ugashima nabandi nabo barindira utababwiye ko rikeka ninka n'imirima biberengaho bakihembe gudufaranga twabo bakirira bakimerererwa neza akaguma bavuga ngo ubukene buratwishe mugabazi ko bariko barya bicaye ivyo bariho mugabo ndiko ndaraba ubu ndashaka kubona umukozi ataha mwijoro ari ku kazi ndaca ahantu ku mugoroba nkabona nk'ahantu agatara kakiriho karaka ukabona ko imodoka y'iparkinze hajya ukabona uti biriko biraza ivyo rero ivyo mbere no vyirata kuko igitsure kirashobora gutuma abantu batangura gukora kandi ndabona yuko abagenwa mu mabanga si umugambi bazana
aya ivyo vyaraheze urumva ko banyidodombera ngo gwaruka ngo nishinga ngo gwaruka kuko gwaruka ntiruba ruraja muri ivyo vya politike cane ngo mu mutwe babungwe nico gituma bavuga je nikeneye babikogwa kuko umugambwe si wo gutanga ibiti umugambwe ni wo kuzana imigambi myiza iteza imbere abenegihugu bose rega bazoba bagukura kw'amaboko nibaza n'ubundi aborohereza akubwiye ko nagiye gukorera umugambwe umukuru w'igihugu ahejeje gutorwa n'uw'abarundi bose je rero w'igihugu cose sindi umugambwe je nibaza yuko ivyo ni vy'abantu bari inyuma umugambwe CNDD-FDD narawurongoye ndabizi mbere muribuka ko je narigeze no kubivuga ntuzi ko yagiye muri CNDD-FDD agiye kurondera ibiti ntapfeko ivyo rero iyo ngendo narinda ndayivuga ndumunyamabanga mukuru nkirondera isoko none ubundi umukuru w'igihugu rero bacavuga ngo bihinduke ngo umugambwe mugende mugiye kurondera ibiti abace bagira bati yaduhindutse aho yabonye ko yatsindaje none sinawutwaye none ko batavuze ngo nabahindutse ntawe utwaye umugambwe none ko batavuze ngo nabahindutse je ndabwira yuko kirazira kuja mu mugambwe ugiye kurondera ibiti kurikira karangamutima kajaye n'imigabo n'imigambi izoteza imbere igihugu igihe rero atari ivyo igihugu niho gipfira mu bisanzwe igihugu ubonye uri gukorera igihugu cyambere mu mutwe uri gukorera abarundi bose atanumwe avuyemo ugiye gukorera umugambwe wawe cyangwa intara yawe kaba kakubanya ubugiye muri ibi bintu ingendo yo kudakumira abo mudasangiye umugambwe muri imyaka 3 mwo kwihamanota ngana iki uri kurabwira ukumirwa umbwira umurundi akumiriwe uti hari igice c'abarundi bakumiriwe mugaruza kumbwira ngo abarundi bo mu mugambwe nako uwo mugambwe hari n'igihe uheza kubivuga ejo ukazobona wapfuwe rego wakabumbye se wakamena ariko muhiganywe muri uwo mugambwe mugahiganwa mu matora ukabona urabona ijunja ry'umugambwe iyo yose niyo makosa abantu bakora kubera baja mu migambwe bagiye kurondera ibiti ivyicaro muga mu bisanzwe umugambwe nk'ubu wabonye nk'umugambwe ufise ivyiyumviro nk'umugambwe wabaye wa kabiri mu bisanzwe uca ufata bijya vyiyumviro ukabiteranya n'ivyiyumviro vy'iwawe ugaca ukora kuko urumva ntibiramira wana wa mugambwe wiwe n'abandi bibaramire hariho bakuru b'imigambwe bavuga ngo uwo mugambi wari wanje arawunyivye nawe utwaye muhiri wacu nawe utwaye umuryango umugambi none uzanye mu gihugu we ntiwashaka ko iyo migambi yokorwa mu gihugu ntawumvise avuga ngo umugambi wo kugabanya intara ngo wari uwiwe ngo wari uwiwe ngo barawivye mwarawunyuruje uwo mugambi nawujanye si w'abene gihugu akiri ko arabivuga none ntiyari ko ashaka kubikorera abene gihugu ahubwo yari guca avuga ati ndemeye umukuru w'igihugu arumviriza abarundi arumviriza abafise imigambi itomoye akayishira mu ngiro kugira ituramire muri sanze hagenda aca ndonka amanota nko mu mabanga abantu mugenda harimwo abasenere nk'ubu jewe uwo mwanya ntaho ngifise kumenya abasenere harimwo abaporona jewe ndaba umuntu akora neza cyangwa akora nabi ukora nabi nkamwirukana ashaka abo CNDD-FDD nashaka bende sindaba woge n'abashikiranganje ugasanga bose n'abanyagitega abantu boreka kwidoga ariko ivyo byakunda uravye gusuta indada babishoboye ababishoboye none babaraho intari imwe wabura bari twumvikana abishoboye babaraho intari imwe ariko ni wabura ndakubwira nkaho ugize nka leta irimwe intari imwe ubwo nyene wacumanya ko igihugu cishe iyo bari leta kubera wewe uri umunyagitega wibaza kuzi ibihanza abajya kibitoki uri umunyakibitoki baza kuzi ibihanza abanyamakamba cyo gituma mubona mu ntwaro bavuga ngo ziri intara imwe urubururi uzobona nabururi ntibigeze bateza imbere nibo biteje imbere gusa kubera ivyimviro vyabo vyagarukira kuri bo nyene nico gituma ivyizajya uvanga ugashiramwo abakenyezi ugashiramwo urwaruka ugashiramwo abatama ugashiramwo ab'intara niriya nta kwari kugira ngo iyo muri mu nama muterera ivyiyumviro vyabose bihuriye nga hajya se kuvuga nivyo mparamubwira no gwaruka so uvuga yuko kugira witeho ivyo gwaruka ari uko uzoca ugira gwaruka rukaba ari go rutwara igikuru no kumenya ibiramira ugwaruka nico cyabere kiba gikomeye. Hari ikintu mwatanguje muri iyi myaka kijanye na mwise budget program ico kintu mwogiye amanota ngaho no munsi kuri je no kwihamesha mugabo sinzi yuko abo dufashanya boronka benshi uhavuye ronka wenyene urazi gituma je ndazi yuko n'ubu waja mu bushikiranganje bw'ubutunzi utinyereka ku mahera mwakoresheje mu mwaka turaye ko atayasigaye usanga ari kubera iki no kuvuga ibunebwe buracariho ibyo jambo rirabagora kumira rirabagamira kubera iki avuga ati ubwambure bwanje bugira bumenyekane uwo mwimenyerezo twawutanguye mu mwaka uheze
ico gihe novuga yuko ababitegera ntibari benshi cyane. Uwo mwaka ndabona yuko kwitunganya ry'amahera y'uwo mwaka ndabona ko vyotuma kuko abashinga amateka umugambi barawugize gwabo. Ubu barahamagaye umushikiranga jamubaza twereke aya mahera azokora iki, kitwereke nico kizoshikwa ko ni giki kugira tuze turabe ko agishitse kutagishitse tuzotwereka amahera wayacaye. Rero hajya n'umugambi mwiza muga nk'abantu bari baramugaye mu mutwe bari bazi ko ari kuja kurya igihugu abo urabagamira. Mugabo je novuga nti uwo mwaka ndabona ko tugerageza ubu twadushitse nko ku bice nka 75%. Umva hari hacari agahaze. Kubera iki hari agahaze? Ingene ukurikirana ishigwa mu ngiro. Ni ibintu vyasaba yuko dukoresha za mashini nyabwonko. Ku buryo ikintu cyose akora gica kiboneka ukazura kiraba ukavuga uti ngahageze kuri ibici nguhe nk'akarorero nk'ubu. Kwintumbero umunwa wose utegerezwa kuronka icyo ufungura. Ucuvuga uti kugira umunwa wose uronka icyo ufungura nokora iki? Ugaca ugira ibintu byose wokora kugira umunwa wose uronke ukabivuga nga hari igihe usanga amahera adakwiye ugaca uvuga uti reka mbe ndakora ibi bizoshikana kuri iki, ibi navyo binshikane kuri iki. Ukaza rero uraraba iyo rero uri kurakora icambere uravuga uti narimye impeshi nimbuye ibinganiki. Ugaca ubona uti none ibi bo bifungura igihe kingana iki. Hari igihe usanga bazobifungura amezi 4 uti ndacabura amezi 8 mugatasi ngira ni nanate ndabiko noronka ivy'amezi 6. Ugaca uvuga uti amezi 10 ndayarose habura 2 uti muci tugerageze dukore kugira ya 2 nayo turonka ivyo kujya vyayo. Umva rero kuri kurakora uzurapima upima hamuvuga uti ndahashitse abandi ukabereka uti hahandi ndahashitse. Amahera rero ingene uyakoresha uravuga nica azoshikako. Ico rero ni ikintu gihambaye cyane. Ubu rero no kubwira yuko ntibyoroshe gupima kugira urupimo kubera vya vyuma nakubwira ni ibintu bikoreshwa izi mashini nyabwonko dukoresha bwa buhinga ngurukana bumenyi kugira ngo dushobore kuzoza turapima. Ibyo gukoresha ubuhinga ngurukana bumenyi kugira ngo abantu baze baraharo baze byose bije biriyandika kubera ko abantu batavyitabira. Bijya bimeze nk'itara iyo wamenyereye gukorera mu rufuri iyo giye habona biragora uzurabe wari mu mwiza ukaja habona ugo muhumaguza. Rero n'umwiza urumva hari umuco urabanza ukahatinya rero ujya n'umuco ni itara rizo riri hejuru y'umuntu ukora ririko rirakumurika. Bamwe bahora nko bavuga bati umukuru w'igihugu ntazo hatambikiza ngo hashobora hari rijya tara kirashaka nicariye mu biro nkabona wewe vyo rikorakora nkabona nti wewe uno munsi wiriwe wicaye wewe ntareze ritabona kuko umunsi wose utegereza kwerekana ico wakoze. Jewe reko kubwanje abantu bazobitegera kuko iryo tara tuzorimenyera twese mugana urugenda. Intambamyi muri imyaka 3 hariho ugira uti narahuye n'intambamyi zikomeye muri iki gisata canke iki ahantu mbona ko bishobora kuba byarazibiye umuvuduko biterambere. Jewe intambamyi nabonye zikomeye cyane ni ikibazo citwa gukunda igihugu. Ko vyose bihagaze ku gukunda igihugu. Ntushobora gukora ikintu na kimwe udakunda igihugu. Ni wawe ntushobora kuharima udakunda igihugu. Narabonye yuko ni cigwa tutegeza kwiga umwanya muremure gutegera icari cy'igihugu ukumva kugikunda ukavuga uti ngira nkore gushika mbona ko mu Burundi ari igihugu citeka. Iyo abantu bazi yuko ngo reka ndeke kurima umukuru w'igihugu ni bazomaramara kubera iki wanka igihugu. Iyo hari inzara igihugu kiramaramara. Iyo hari terambere igihugu kirumva ko gifise agateka kinezerewe. Rero naragize ico novuga nti intambamye ikomeye cyane ni y'umutima wo gukunda igihugu ku Barundi. Ariko ingendo yo gukundisha igihugu abarundi nuwo wakoreye mu ngata wasanze yimaze kwigiye kirekire. Nije wa mbere namubwiye nti jari kintu kintangaza. Yarigisha bikomeye. Abantu bose basohotse bavuga bati emwe niwo batumva ngira ngarumvise. Ati emwe yaradukurugutuye aratweretse. Muga batashe vyaherera aho nyene imbere y'umuryango. Basohotse
byabiheze ndarindira ko bashira mu ngiro ndabura gushika mbere je naratunganije n'icigwa ndavuga kubera iki abantu biyiga ukabona kumenga bavyumvise mugahageze gushira mu ngiro bikanga ndavuga ndiko ndaraba rero bugi igikoroni cyadusizemo vyinshi caradufusemwo akarangamutima k'igihugu kuko twarabuze intumbero turajuragirika tutabona iyo tuja niyo tuva je hariho umwimenyerezo nigeze gukina je ndakunda kuraba utuntu kandi nkadukuramwo ikintu uburima urabuze burya burima mu gitondo iyo hariho ubushika butanu bugenda kurondera ahari amasumo aho uza gusumira ubwo butanu buguma buyerera butoye ntibusuma buca bugaruka ataco buzanye bukagaruka bukinjira mu mwobo hariho nibwari butanu hariho bubiri buza gusigara hejuru y'umwobo hanyuma bumwe bwagenda ukazubona uburima bwose buvuye bugaca bugenda ku murongo hagenda imbere bwa bundi bumwe bwaja kuri ya masumo bukagenda gushikayo bushitseho bugasuma hajya rero uzufata ijya nzira bwaciyemo uca ufata rijyavu urikureho yose kuri ijya nzira bwaciyemo buhashitse buca buriyo buja niyo buva burahabura neza ico ivyo naravyikoreye umuntu akura ivu narabigize nko ku Barundi ubwo bugarutse uciye uhaku ivu urikarikuraho nabwo yene ntibusubira kumenya ahariho buca buzimira bwagiye gusuma bugarutse mugabo bugasanzara buca butamwa navyo bugari busumye kandi nta numwe abukoroze nta numwe abukoze ko nta ngorane mugabo buca busanzara gushika butoye wa mwobo butoye rero buca bugaruka bukabwirana bugasubira gatora bukagenda umwami w'Uburundi yitwa Sebarundi kandi ravyumvamwe ko ari Sebarundi itongo ry'Uburundi yarumva ko ari itongo ry'abarundi kajya ku itongo ry'umuryango agatunganiriza abatagira itongo akabaha itongo hanyuma iyo ntwari bereye nziza twari dufise amahinguriro urabona ibintu byose ubutunzi bw'igihugu bwari butunganije twari imikibiri mu Burundi nta wiyubakana inzu wazibona baje bakayihundarako byari ibintu bitunganye neza cyane hanyuma abazungu baje baca barakuraho ku karangamutima kose baragakuraho kose baca bazana ivy'iwabo batumara kwijya myaka kuva mu gihumbi n'amajana 903 niho bafashe ubutegetsi neza kuraze ko habaye ingwano y'imyaka 7 shika mu gihumbi n'amajana 932 wumve imvyaro zihaciye umunsi bagenda basigiye igihugu abo bahaye kakaranga mutima kabo baca batwara nkuko abazungu bahora batwara biragenda gushika mu 1993 twari tuzi ko tugira dukire tusubire ku ntwaro aho abene igihugu bafise agaciro ubwo nyene babarishe indongozi zitowe duca tuja mu magume rero yo yatagira uko amwana gushikaho ata murundi numwe yasigaye adakozwe ko n'amabi yashikiye igihugu nta muryango numwe wasigaye duca dusubira gutangura kwiyubaka rero turondera ingere twofatanya mbwira uwo mugozi uzodufatanya Uburundi bw'uno munsi na bwa Burundi bufisa mu ntwaro mu bijanye n'intwaro ibereye cyane indongozi akaranga mutima k'indongozi murumva ko ari harehare cyane ntitugigira rero icitegererezo kuko mu bisanzwe burya uzurabe urugo ruzoba ruteye imbere uzurabe n'abana bavuka baguma batera imbere kuko bakurikira se yagira gute yagira ku ugasanga muguma muhererekanya muzosanga umuryango uteye imbere bose baguma bagenda batera imbere ariko inyigisho zo gukundisha igihugu aha rero nk'ubu izi nyigisho ziko ziratangwa nukugira ngo turabe ko twofatanya bwa Burundi bwiza no Burundi bw'uno munsi mugabo rero wa wundi yakuroga nawe ni hari nico tubuzokumva kubwira nimwiyicarire tuzobaha imfashanyo kugira musamare ntimwigere mutera imbere haje bariko aragusamaza ugize uravuga ngo ico gikoroni ukabona ngo uramenje ngo kubivuga muga nkubwiye yuko abarundi hamwe bavuga bati jewe ubunyene igihugu ni gwanje nitongo gwanje ivyo abandi ndazi ko atabandi bazombabara ntibabaye noneho rero
ntangure kugikorera iki Ako gihugu nta binyegezi nyuma y'iyo mvugo y'igikoroni kugira abanyegezi amabi baba bariko barakorana barabarundi kugira nakivuge ahubwo baba batagukunda igihugu kugira iryo jambo uryumve yuko ritegera none nk'ubu wumvise umwanya maze ndiko ndagukwereka ingene hari akarangamutima kasambutse nk'akarorero guhindura igihugu acita leta bagaca bavuga ngo leta n'abantu 15 nuvuga wewe uzubona umenga nakagwi k'abantu 15 bifatiye igihugu mu ntoki hakaba n'abandi bene igihugu bari hariya ku ruhande nico gituma wumva bijya ngo societe civile ngo nayo n'ubundi butegetsi bunyinyana n'ubutegetsi bw'igihugu kubera iki ntabijya nugudatahura murumva yuko nkaho baradufuse mu mutwe icyo bita ibanga ry'igihugu igihugu kigendera kwibangirihe twisangije nkatwe tuvuze uti Imana ifise ikibazo ca mbere ni ikintu cari kihari kera urabona ko nagwa gasore yaciye avuga mu civugo ngo Imana umwami uburundi kikaba icivugo c'uburundi basi basubiye kwibuka ibanga ry'igihugu niriye urabona ko mu Burundi hari bwirizwa shingiro yerekana ingene inzego zijaho nk'umwami kubona baramenya bati umwami umunsi umwe azotanga none azosubirizwa gute bakamenya bati turarondera hariho abantu bafise ibanga bazovuga bati umwana avukanye imbuto iyo hakaya kantu ko uvuka imbuto igere bakiyumviriye hari uravuka imbuto mugabo ararondeye akantu gatuma mwese muca mwemera ati ni wazoba umwami akivuga nko munsi rero abarundi twosubira ku karanga mutima ko kurongora igihugu muzoza mubona ibintu byose umenga nikirago gishashe kigenda umva kico citwa leta gushika ubu ntimuronka neza namucita mugabo ngo mpakazi akazi kera wibaza ko bavyita akazi cari gikorwa mugabo iyo uvuga uti ngiye gusaba igikorwa ndabwiye ntuba wigenza nwagiye gusaba akazi nivyo rero baradufuse baca bashiramwo gwabo baradufuta kugira rero uzugaruke kugira uzuro nk'izo nguvu zo gufuta ubwa mbere kugira ngo umfute umuntu nuko umwereka vyiza nawe ntugira umutahe kuko muzuga kugira ngo gumiza yivyo nyene nzoguha amahera nuko rero harakenewe ko natwe tuvuga tuti no amahera ni twebwe nyene kuko none nk'umuntu ashobora kubwira ngo leta gwiguhenda kwiguhemba ngo nawe ukayihenda kwikorera none bugize iki igihugu kibaye mu kiya cyane tariyo ubusa ucujaye nkaho ndabwiye ko nk'ivyo n'ivyumviro vy'igikoroni abandi bobo ari abari abazungu barakora bagwa bavyuka bakora nta numuzobona w'ikinebwe mugatwe yacavuga ngo nzoba hifashanyo kugira ngo ntimuhinduke nibi rero inyigisho zo gukunda igihugu usanga zigoye cyane ngira ngo habakuye nk'inyundo ngira ngo ukabaza ukadoda ugakorogosha akaruko gukorogoshora nabo ntibakwemerera ubwenge murabunganye reka naca ndi muri babandi ariko inyigisho umukuru w'igihugu yamaze ku imyaka hafi 15 yego ukaza kumukorera mu ngati nanje ndabandanya atari umwigisha mubi yazahora abanyeshuri babi cyo vyumva ahubwo n'abanyeshuri babi je hari ikintu kimwe n'abanyeshuri babi urazi gituma hari ikintu kimwe President Nkurunziza yakoze ndababwije ukuri kugihagira undi bikora byari kugorana kwicisha bugufi kuko naravye umva n'imvano y'ingwara yose twagize nibijya wacumenga umukuru bavuga ngo arica gakiza ugaca wumva ko abantu bose bahagazeko ukuva kuri gihangange abantu bose bakukubona bakagutinya bakakubisa inzira urabona umukuru w'igihugu muboneye hagufi je nibuka turabana je nagize bakwiye kubona umukuru w'igihugu hagufi kubera navuze ingoma uvuze ingoma urumva bari gahe impande yawe mugabo wibaza yuko uri umwana utari umukuru kugira uzoba n'umukuru w'igihugu byagenda gute nuvuga yari umuntu ariyo mugabo warabonye Nkurunziza atagura kuvuga ngo waho hejuru muvugane ngo hari nyone jewe sindi hejuru hari nyone uri hejuru ni Imana urumva aricishije bugufi bwa mbere arasubira ariyorosha arabaca bugufi atangura kuja gukanyaga ubudongo kiya kintu yarahejeje gutanga karo kubona rero ata muntu yabimwigishije akaba ari wavyigisha wenyene akicisha bugufi mu bisanzwe abandi bose bari guca bamukurikira jewe ndi hamanota ngaho uwo mpaririza acavuga jewe uzubaze ndi mushikiranganje w'intwaro yo hagati n'umutekano warambona vuga ingene nakora warigeze ubona jewe mvuga ngo bwabo bare bwiza siniyamiye mu bene gihugu sinaba mu gasenyi kubera iki jewe hari ico nzi mu karanga mutima ku burongozi uva mu bene gihugu uzogaruka mu bene gihugu
iyo rero uciye ugara iyo uvuye mu mabanga uzurabe uca wonda ni kwashika kuko ntuzubira kwegera abantu ntuzubira kugira iki kya kintu rero mu bisanzwe bose bari guca nabo bicisha bugufi bakicisha bugufi ubu tuba tugeze ku ntambwe nini cyane wewe uri kuravuga ngo kubeke abantu batakurikiye jewe ni jewe natanguje ya politiki yo kwegereza ubutegetsi abene gihugu ndakubwiye ko vyanyanikiye ukabizana bakakuraba bati ivyo ni ibiki ubutegetsi bwegera abene gihugu ubutegetsi bugenda hariya hajya hari intambara uribuka ba guverineri n'abamusitanteri baryana nirirwa kubaguranya kushikaho umusitanteri yumva ati burabatararandongora bigakunda ahandi yavuga ngo we ntiwatowe je naratowe wigivyo ntibari bazi namba uri kuraraba buke buke mugabe biraca biraza uno munsi no kubwira abantu mbona batarategera neza n'abantu b'indongozi ndabita abafarizayo n'abasadukayi kubera urumva abene gihugu zurabe baranezerewe cyane urabona ko bagamburuka ubutegetsi bagamburuka indongozi mugabo hageze kuri babasadukayo n'abafarizayo abanditsi ngabanyabwenge aho rero uzusanga bizitanye hamwe umuntu ushaka kumubwira uti je ndakeneye ko umushikanganje wese ndamubona mu mezi 3 yazungurutse intara zose none amezi 3 arimwe iminsi ngahe amezi 3 ntarimwe iminsi n'imiburi 90 ibaye miki none intara 18 ku minsi 90 vyokorane mugakumva kumenga nja gukora yiki urumva rero ni ngwano iyo mu mutima ega na Yesu baravurani gushika bamwica batuye umuntu ariko aratwononera turamwica mbere dayeri yigize umukuru kandi ariko ariyegereza abantu ngo turavye n'abantu bose azobatwara reka rero tumwereke icari ikintu wazanye cyo kuzana amatelefone ngo umukuru igigwa mu telefone mu ndogoze sinzi ico nzi nuko hariho basha batazitaba none jewe jenyene mpamagaye indongozi nkayibura none umwe nagihugu niwe yamubona iyo biba biheze urababura umenga ni ingwara turwaye jewe abene gihugu ndababwira nti ibi bintu mbajije kuko nabigishije nti banza mubaze umushikiranganje abijeje nkamubaza none ibi mbajije warabajije umushikiranganje ngwego ntindungikira message wamurungikiye agaca yindungikira ngaca ndayirungikira umushikiranganje umuntu wamwishuye iki urumva wewe makobesha byo turabizi nukuvuga nkabijya nabakwegeye ega yavuga ngo ibintu nepfa yazanye mugabo ibije amatelefone byaragize neza ku bice birenga mbere novuga nti abene gihugu babinezererewe ijana kwijana gusa ingorane nuko nashatse ingene tworemurura umuzigo mukuru w'igihugu kugira ngo n'ababura amatari babitabe bamusitanira bitabe abashikiranganje babitabe gutyo umuzigo uca mutoyi iwanje mugabo nubu ndacabona yuko baguma biturajewe no kuva bavyerekana ko umunsi yanje baba batabaramiye udutera turangiza ikiganiro igihe mu 2021 uvuze ijambo ryiswe karahara mu ruganda ntibacura ku ruhande rw'abamenyesha makuru no bimenyesha makuru abamenyesha makuru basa nabiruhukije ibimenyesha makuru bimwe vyari vyugaye birugururwa no munsi twovuga yuko imigenderanire hagati y'ibimenyesha makuru n'ubutegetsi yifashe gute ahubwo mbarirawe je wanje ku rwego rw'iwanje nta kibazo mfise n'ibimenyesha makuru n'amashira hamwe ajya amashira hamwe yabigenga nta ngora je dufitaniye bobo ni bashobora kubona ko hari ico ndabagunzeko mbega bo bari barindiriye kwiki inzego zabakoreye iki no munsi nk'abantu bababura amatari abantu babasitanteri bari hariya mu mitumba bidogwa n'abamenyesha makuru ko batabaha amakuru ntibibashikiye bereka ndakubaza be gutanga amakuru none ni itegeko ahubwo ubugiriye nabi rero ndaguhaye amakuru kanka kuyavuga kuko bari wiyemeje ko uzoza uravugira amakuru ndayaguhaye ntuyavuge ubungiriye nabi utavuze ibyo niko ndakora ubungiriye nabi kuko nibyo wiyemeje kandi udahembwa wavyemeye kuzobikora sinumva narengana nogera hakora ikintu ciza ahantu n'abene gihugu bofatira w'akarorero cyane nkakora ibintu vyiza n'abene gihugu bahandi bavuga bati natwe iki kintu gikorwa iwacu ukanka kukivuga wewe hajye ubuhemutse ku ntumbero wihaye indongozi rero burya igihugu kirakenera abamenyesha makuru bwamenyesha ibiriko birakogwa mugakubera wabuzi kuri gukora nabi
wanga yuko umumenyesha makuru avuze ati hariho umuntu ariko akora nabi indongozi zikwiye kwitwara uko urumva cabona kuri umugesera ubwo none hajya banka ko mutanga ayo makuru je nanje nshaka ko mubivuga rero none uva twonyana gute ahubwo wase kubivuga je urangiriye nabi nkubwira nti wewe wari wiyemeje ko ari uzoza uravuga makuru none wase kubivuga kubera iki twubatse iri shuri ryiza gutya mukanka kwerekana ko hariho intambwe ikomeye abene gihugu basigaye biyubakira ishure ryiza we wari guca uvuga uti akararo turakabonye muri komine bwambaragwe baragize iki henaba ni namasana mukerekana kugira abi muri komine Nyanza akaca avuga bwambaragwe radusiza natwe tugire hajya rero abamenyesha bakuru niho bariko bakora neza ni si ibyo gusa najya amashira hamwe yandi je navimbaza nk'abajya bavuga ngo twe twageze shira hamwe ngo riko ryo kugwanya bakaboko n'igiturire ukazona bigize leta akagenda mu bisata vya leta ngo ngiye gusaka wewe ubwo butegetsa bukuye abajahe wewe wabukuye abajahe bwo kugenda ngo nje gutohoza ngo ngaha wewe nindaguhaye ico gikorwa ko ugifise ari inspector general wewe ugikuye wewe umwene gihugu wewe yinja muri ngaho kande mugabo jewe nkubu nk'indongozi ndahubwira nti wewe ujejwe ibyo kugwanya ibiturire n'ibiki uraza ubuhinga aho abantu bacisha mu kwiba nta kantu wongera ukanyereka neza wogira uko ati ntibazosubira kurya igiturire wogira uko ntibazosubira kurya igiturire ati nyene cyubahiro erega hari umuntu ajeje kwiba mu guciuja kwiradiyo hajya nta kimwe bukoze mu bisazwe ugenda ukabwira inzego jewe murambwira abajejwe iperereza ntereka naje murajejwe kumpererezako murashobora kuvuga muti mukuru w'igihugu ibi bintu uri kurakora birashobora kononera igihugu uko ngaca ndabiheba mugabo mwiperereza cagera umukuru w'igihugu yageze ibi nibi si vyiza na gatoya si vyiza no kuvuga yuko amashirahamwe y'abigenga je mvuga nti muri ko muramfasha mu migambi y'igihugu iyi ni mugabo wese uri ndongozi siwe uri ubutegetsi wewe uri kurafasha ubutegetsi niba muri patiri je hajya no kubwira cyayi pastor wewe uva kuri kufasha igihugu ibicumuro vyabaye ndase muri iki gihugu cyacu none mwebwe mukora iki ko nari nzi ko mugira budufashe ibi bijaye n'imibano ibintu byo kugwanya ubusambanyi ubusuma kunyonora ituga ry'igihugu mwebwe none mufashe iki ko mutariko murigisha ko mwabimpebeye ibi byo gukunda igihugu hariho amashirahamwe ubona ko nkajya imigambwe niyo yambiba yigisha abantu nimugerageze turakeneye ko Burundi bwohinduka nibo babirirwa barigisha mugabo aricara ngaho ngo turindiriye amatora kuza baridoga gusa novuga ngo turindiriye amatora tubabambere sivyo iyo ugeze shira hamwe ubuje gufasha imigambi ya leta iyo rero wewe uzi ko kuri gukora nabi misi yose uvuga ngo hava shira habona nico yitwa amasendika wumva misi yose bariko baridodomba ntibemera amasendika ntibagira ikijera kugira sendika ahubwo wewe utegerezwa kumwereka icokorwa kugira ngo ico gisata canyu gitera imbere utabinyeretse ntacumaza iyo sendika none niyiki idashobora kunyereka ingene ibikorwa vyogenda neza muri ico gisata bariwe turangirize kuri aya merekero y'ibihumbi 2040 kubera iki mwazanye amerekero y'ibihumbi 2040 ayo mu bihumbi 2025 tutari bwa yasozere mwayakeni misi yose rero ugira intambwe ku ntambwe kirazira ko ahantu hatagira intumbero kandi urumva ubu rabitegura kare nuvuga nka burya bikwereka nk'ubu uturiko turaraba ingene Burundi bumeze uno munsi mbega twashaka iki gushika mu 2025 turi kuki turi he naho byaratugoye ucuvuga uti ntaco ndabona umutahe dufise dushaka ko tuba tumeze gute hagere no mbene ko gutabajije uti kwera iki mwavuze mu 2040 ntuvuga 2045 cyangwa 2035 ni kubera iki hagiye imisi yose uraba umuvuduko mwa muriko ukaraba uti ndavye umwaka wa mbere turashaka gushaka kuraka umwaka wa kabiri tugashaka kuraka ndavye imyaka nteranteranije mu 2040 nzo bameze uko none iki gihugu kizoba kimeze gute ntajya rero duca tuvuga tuti igihugu cifashe muguga cuvuga uti uwo mutahe wo mu 2040 ni uzoca dushikana ku 2060 novuga ubu rero hajya nkobo abarundi urashobora kuzibona bivyokiranije bakivumbura
ukazona bijya uburundi dushaka ko buzoba buri mu 2040 ukazanga mu 2030 twamaze kubishikako biva kongere twivyokiranije rero urumva icambere banza kuraba uburundi buzaba bumeze gute nkobo urabona ko tubivuga mu kantu gatoyi ni igihugu kizoba kiri mu itekane kimerewe neza kiri mu mpore igihugu mwene igihugu azoba arya neza igihugu mwene igihugu azoba afise uburaro bwiza igihugu umwana azoba ashobora kuja kwishuri atangorane ugwaye uzoba ushobora kwivuza atangorane ngira ngo ivyo urumva ko ico gihugu ari paradizo mugabo nko buravuga uti kugira uvuge ko umuntu afise inzu nziza uburaro bwiza ibimeze gute ukayiraba iyo nzu amikoro yayo umuntu afise amaheranganiki ugacuraba nkubu rero ndagutera inkuru hajya ntitwari tuzi ko abarundi batuze mugarasaze abarundi baratuze ubu nyene umuntu yobigisha gukoresha umutahe bafise ndaguha akarorero kamwe intara ya Gitega hariya mu mihana bo bita muri banyarucari ndazi ko bateranije amahera ashobora kwaba muri yaride basanze uhari mbwira ufise umutahe wo muri yaride nuvuga nko mu myaka ibiri n'imiburi farangarizo bajya vyabi cumbwira rero abantu bitwa abanyarucari no musi hariko hatemberamwo imiliyaridi zibiri ucuraba inzu zizoba uwo mutahe uzokubaka inzu imeze gute tuzaturonka ibifungurwa bingana gute burya rero nkaho ivyo twavuga twari tuzi byari bya bindi biriko baravuga ngo nta murundi numwe ngo ashobora gukuronka ngo amadolari nambara amajana 425 ku mwaka mu mupfu urazi umuntu hariza abika amahera kurya vyerekana ko amahera utabukeneye amahera tujya kuburana no kuvuga uba wariye uba wajyamye ukabona bayabika abandi nzari none ntiwababonye abandi baba busanga wishwe n'inzara none ntiwababonye ubu aho uzi we n'umuntu ajanye ibihumbi amajana 3 atambaye ibirato barabibonye none nkujya muhuye agaca kugira je ndumukene urabona ko barundi ko baramenyere gusega bavuga ko barayubusa batagwaye kwashi bakavuga ko bafise inka imwe bafise inka 10 n'abantu oya warabonye umuntu afise ibihumbi amajana 3 mugaba adashobora kugura ikirato nta kimijyano kutamenya yaba yarazi ko azopfejo ko katopfasha jije bazi kubika ikintu ntuzi imyaka usigaje kwisi ibiheruka bika gushika bikuborana iyi myaka 3 irabara urwego go nshingwa bikogwa n'urwego nshinga amateka n'urwego rw'ubutungane uvuga ko mwakoranye aha neza cyane n'amashinga mateka yoyo twakoranye neza cyane ku buryo baratangwe gutahura yuko ubu baserukira bene gihugu hano kubera hari abashinga amateka bo muri CNDD-FDD benshi no kuvuga yuko rero abashinga amateka ba CNDD-FDD ntibakira abarundi ntibagikorera uburundi ngaho nico ubushatse kuvuga oya n'ugwego se uvuga ngo n'ugwa CNDD-FDD no Rwanda ariko ico narakibonye abashinga amateka ahubwo hariho ubudasa ushobora kwimvira niko gwego shinga amateka kuva rutangwe demokrasi novuga ruri mwincabwenge nyinshi urabe abantu bari muri sena urabe abantu bari mu namashinga amateka muzosanga hari mwincabwenge kandi zabunyoye burya ahantu hari incabwenge rero zirakora ukabona ko zibona iyo zija je narabonye nk'ingene badufashije mu mahera zokora umwaka urabona ko ari incabwenge babona iyo uja bakahamagara umushikiranganje bakamubaza ibibazo kandi akishura bakamufasha aho rero novuga nti nk'izo nzego zibiri zarakoranye neza cyane n'ubutungane hariho akabazo twabonye nico gituma twaciye duhinyanyura irya bwirizwa rigenga sentare ntayinyuzwa kubera iki twasanze urwego shingwa bikogwa na shingwa ntwaro waragerageje kutinjirira ubutungane duca rusanga mu butungane nabo ntibimenye ko ari urwego rw'igihugu kandi urwego rukomeye ntibimenye kuko baba barimenye babazi ko bafise ico bishura bene gihugu uzi ko wishura bene gihugu ntushobora kubagirira ivyo nabonye babagirira tubiravye neza duca dusanga n'umukuru wa sentare dufate yo mu ntara ntazi ko ari wajejwe ikibazo cy'ubutungane mu ntara yose gushikaho abacamanza biwe bashobora guca urubanza rubi arubona ntaronko akabona ko mwenga nta burenganzira afise bwo kuvuga ati ibi bintu muravyononye
ivyo rero nuvuga n'abantu barose ubutegetsi ntibamenya ko babufise ko bategereza kwishura imbere y'abene gihugu ivyo bariko barakora. Ubu rero turizeye yuko muri iyi myaka iri kurikire tujya duhindura ibintu. Njya ntangure ndabibereke ngene bizogenda, njya ngende mu ntara ndabafashe babibone ingene bitegeza kugenda. Ko jende umucamanza akizigenza ntawuzombuza ntabazovuga ngo ndinjiriye ubutungane kuko nanje ndi umucamanza sinzo ndabwinjiriye. Ntibaratahura ingene inzego zikurikirana umwe wese cajejwe. Umenga we wabona ucira ubanza uko ushaka ruba rubiragwiza ntawunkorako ndigenga. Ivyo rero ntavyo baramenya. Umunsi rero babonye yuko utwara sentare y'intango yuko utwara sentare y'intara agucungera uzobona bigenda neza. Urwego rw'ubutungane jewe nabonye yuko ico twokora no kurukomeza gwibone ko ari urwego kuko kare wamengana igikoresho mugabo ntibamenya ko ari urwego. Cyo tuba rero ngomba turukomeze kandi ndazi yuko nitwabikora hazoba hari ikintu kizoca gihinduka mu gihugu kandi muravyo uri kuratembera no mu bantu ingorane babene gihugu bafise ni ingorane zijanye no butungane kuko baravuga bati dufise ubutungane amahoro barafise umutekano barafise ngabo bakavuga bati agahaze ni hajya bakubwira bati rero twokwironkera ubutungane ivyo vyiterambere emwe n'umurindi tuzoca twigira ku murindi. Ikintu kimwe cerekana ko muri imyaka 3 wagumye uri samuragwa wa Petero Nkurunziza. Samuragwa nakuvuga iki? Ugendera mu makanda. Samuragwa nakuvuga kugendera mu makanda. Namukoreye mu ngata sigarana iryo tongo yari abene gihugu bari bamubwiye bati wewe ni wewe ubungabunga none wewe kurenganye uwundi aca bandanya isemo. Je nibaza yuko naho yogaruka ntiyovuga ko namukoreye na oya kabisa yobona yuko intambwe yarageze ko itakiri hahandi. Erega kubasamura ngo ukuri ni songa mbere siyo kusimama ngo uce wicara ngo urumva ngo ndashitse oya no kubandanya umurindi nk'ubu nanje hazoza uwundi nyuma yanje nawe abandanye uwundi azabandanye. Rero je novuga nti ivyo byose n'abarundi barabona yuko tutaciye tuguma dutambukira aho turi intambwe buri cyane baza ko hatabuza agatambwe katewe. Je mpora ndaba iyo burya jewe ndaraba ibintu nubona naho barundi bakunda kwica umwana. Je ndaraba mu mitumba mbonye inzu z'amabati mbona uno munsi umwerasi naho barabwira ngo barakenye nta muntu agura inzu amabati yubaka inzu y'amabati ashonje ntibikunda kijya ari kimenyetso kitabesha. Muri imyaka 3 ikintu cyakunezereye kurusha ibindi ni vyinshi kimwe ntanezerewe nuko Uburundi bwarose agateka kikaba igihugu nyabagendwa. Ico kintu caranezereye kubona turonka ingere dushobora kwakira abakuru b'ibihugu hanyuma igihugu cacu kikagira agateka. Ico ni ntasubirizwa kuko ni kintu n'abarundi barakinezerera uretse cyaguteye ishavu kurusha ibindi byose. N'abantu bagifise umutima wanka igihugu abo barambabaza emwe ngo masenga ndabasengera cyane gose. Cyaguteye ubwoba? Aje singera ubwoba ndiko n'Imana. Oya jewe ikintu cyose uvuze ngo kirateye ubwoba. Icagushikiye utokifuza ko gishikira uwundi mukuru w'igihugu muri uti cyashikiye ico bashara gushikiye utokifuza ko gishikira uwundi utwara abantu ugasanga usanga abantu badakunda igihugu usanga bibereye mu nzira zabo. Ico sinipfuza ko hari undi mukuru w'igihugu nibiherere nga tuze ubundi azashikirwe asanga twese tugororotse. Twizere ko nejo dushatse ko abarundi bamenya aho ikivi kigeze uzotwitaba. Akoze cyane wageze Imana ko umenyesha amakuru karondera amakuru kayaronka ahandi ho ni wewe ubuzura yacukura atawurize kuyakuzanira. Ndize yuko rero namwe yubwe nk'abamenyesha amakuru mubandanya muraba ingene igihugu kiriko kirahindura isura mubimenyesha n'abandi aho turi nyuma mukamenyesha muti turi nyuma ni muri abindi bihugu nyene vyagenze tuduge kuko nova ko abamenyesha amakuru nibo bambere batanga impanuro batarinze kuvuga amajambo menshi mu bintu baba ariko barerekana vyiza. Urakoze reka nshimire kandi nabo badufashije mu buhinga bw'ivyuma kugira ngo gishobore kugusanga aho uri ugikurikirane. Jerome Niyonzima wa Rushimba Studio Innovation nongere ndabipfurize kuranirwa mu banyu no mu vyanyu naho utaha.